Ce biele matinade che o ai passade vuê. O soi lade tal ospedâl cun mê agne Gianna a lei un libri ai fruts. Al è stât une vore emozionant. Oh, Vigji, no ti vevi viodût. Sì, o soi stade tal ospedâl a dâ une man a mê agne Gianna, che e je une volontarie. Eh sì, a son cetancj volontaris che a van intai reparts di pediatrie par fâur compagnie ai fruts che a àn di stâ li tancj dîs. Al è cualchidun che si travistìs di paiaç par fâju ridi, o cualchidun che ur lei un libri par fâju insumiâ. Il libri che ur ai let jo ur è plasût un grum, e po dopo si sin divertîts ancje a zuiâ cui clowns. No viôt la ore di tornâ. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman. Vigji, cualchidun nus à scrit. Mandi Daria, o soi Enrico di Lucinins. Ogni dì gno nono e altris siei amîs dal paîs a vegnin aes 4 di dopo di misdì fûr de scuele par judânus, nô fruts, a traviersâ la strade in sigurece. Par fortune che a son lôr, parcè che lis machinis a fasin ben pôre cuant che a corin. No pensistu ancje tu? Tu âs propit reson, Enrico. Lis machinis pardabon nus fasin pôre cuant che a corin. E al è dificil traviersâ. Ma par fortune che a son personis come to nono che nus judin. A son tantis, amîs, lis azions gjentîls che o podaressin fâ par judâ un amì o une amie, o un frut che al è in dificoltât, o cualchidun che al à di bisugne. Ma cemût podaressino nô dâ une man a cui che al à di bisugne? O podaressin, par esempli, cui zûcs! Cjalait achì trops zûcs che o ai e che no dopri plui. Ancje voaltris 'nd vêso? E savêso ce che o podaressin fâ? O podaressin regalâju ai fruts des fameis che a àn cualchi dificoltât. Par fâlu a son cetantis associazions di contatâ e ancje comuns. O podaressis fâus judâ dai vuestris gjenitôrs e o viodarês che o fasarês content cualchi frut de vuestre etât. Savêso ce che o podìn ancje fâ? Regalâ vistîts! O podaressin ancje regalâur cualchi vistît che nus è deventât masse piçul. Ma o soi sigure che voaltris za lu fasês. Ise vere, fruts? Ah, e po dopo o podaressin ancje judâju cjapant sù lis scovacis, sì! Us isal mai capitât di passâ cualchi orute cui vuestris mestris e cui vuestris compagns di classe a cjapâ sù scovacis che a son ator, magari tal parc dal vuestri paîs? Nus coventin un pâr di manecis come chestis e un sacut. E cumò vie a cjapâ sù lis scovacis che a son par tiere e che invezit a varessin di jessi tal bidon. Cjalait achì trope robe che o ai cjapade sù. Fruts, dinsi une man a tignî nets i puescj dal nestri paîs che o doprìn ducj. Chestis azions no costin nuie e a puartin tante gjonde. Fruts, se si din ducj une man, il mont al sarà simpri plui biel e o sarìn ducj tant plui contents. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu o mandait un WhatsApp al numar 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Cjatait l'intrûs. In cheste secuence di imagjins, cuale ise chê che no à ce fâ cul rest? Us doi 10 seconts. Lu vêso cjatât? Al jere propit il tambûr, parcè che chês altris cuatri imagjins a rapresentin un animâl. E cumò provìn a viodi cuale che, tra chestis imagjins, e je chê dal intrûs. Pronts? Vie! Ma brâfs, fruts, al è il limon! Il limon al è une pome, chês altris cuatri a son verduris. Fasìn un altri zûc. Judìn chest piçul riç a cjatâ i siei miluçs che dal sigûr al à fam. Pronts? Vie! Brâfs fruts, o sês stâts une vore svelts. Il troi che al puarte il riç fin li dal miluç al è chel tal mieç. Dami chi la tô manute, che ti conti une storiute di un mont plen di magjie, di amîs e fantasie. Regâl pal complean. Test e ilustrazions di Francesca Gregoricchio. KV Edizions. Progjet finanziât de ARLeF, Agjenzie Regjonâl pe Lenghe Furlane. Mê mari e fâs l'avocat e e à il studi in cjase là che si vistìs simpri cuntune gjachete. Ma cuant che no lavore, e dopre une tute cussì largje che jo o pues platâmi dentri propit come il piçul dal cangûr. Gno pari al fâs il grafic. Ancje lui al lavore in cjase, ma cence gjachete. Cuant che al met lis sôs ideis sui tascj dal computer, il so studi si jemple di pessuts di ducj i colôrs. Cussì jo o pues nadâ tant che intun acuari. Vuê, une agne de mame e je vignude a bevi il tè. Une femenone tant grande che cuant che si è sentade la cjadree e à fat: Agne e à cjalât i miei zenoi scussâts e e à dit: «Ah, un mascjat!» Agne, i ai dit jo, ven fûr cun me che ti mostri i cudui che a balin te aghe di un seglot. Agne e à discocolâts i voi disint: Cudui? Oh, puaris nô! Mancul mâl che o soi ca jo, e cumò viodìn di justâ cheste frute. Alore jo o soi lade tal curtîl e cun savalon e aghe o ai tirât sù un biel seglot di malte, propit come che o vevi viodût a fâ gno nono muredôr, cuant che nus veve justât il murut dal zardin. Po dopo o soi tornade in cjase strissinant il seglot plen. Agne, i ai dit, ti ai puartade la malte cussì tu puedis justâmi tant che il murut dal zardin. Agne e je sclopade a ridi e e à tacât a saltâ su la cjadree fin che cheste no si è rote. Nus à tocjât di clamâ ancje il papà par meti in pîs la agne, che no finive mai di sbacanâ. Jo o soi Lucie e doman o soi invidade in cjase de mê amie Madalene che e fâs i agns. I puartarai in regâl un biel seglot de mê malte. Vuê o lin vie, li di Martina in fatorie. Met une barete e cjol une borsete. Cumò fruts e tache tante musiche cun Sache Burache. Mandi fruts, mandi a ducj de bande di Martina e benvignûts a Sache Burache. O stoi plantant un pichet par la mê tende, parcè che usgnot o duar chi tal mieç da la nature. Lâ in tende e je une mê grande passion, ma la passion plui grande a son lis filainis. E vuê us conti une che si clame cussì: Orelute. Ma viodìn la nestre amie Nicole, cemût che e cjante cheste filaine. Dai, clamìnle! Nicole! Nicole! Mandi fruts! Fasêso i agns? E alore us tirìn li orelis, ma no tant fuart. Orelute, sossorute, voli biel, voli stel, chi la puarte, chi il saltel, tic e tac, tic e tac. Tirin, tirin, tirele, tiraimi cheste orele. Tirin, tirin, tirà, tiraile fin che va. Orelute, sossorute, voli biel, voli stel, chi la puarte, chi il saltel, tic e tac, tic e tac. Tirin, tirin, tirele, tiraimi cheste orele. Tirin, tirin, tirà, tiraile fin che va. Maman! Bravissime, Nicole, come simpri. Ma viodìn cumò il nestri DJ Tubet là che al è lât a fâ cheste filaine. Dai, clamìnlu. DJ Tubet! DJ Tubet! Savêso che vuê o fâs i agns? E cuant che o fâs i agns, si tire lis orelis. Vignît a jodi. Tirin, tirin, tirele, tiraimi cheste orele, tirin, tirin, tirà, tiraile fen che va, tirin tirin tirele, tiraimi cheste orele, tirin tirin tirà, tiraile fen che va. Orelute, sossorute, voli biel, voli stel, chi la puarte, chi saltel, tic e tac, tic e tac. Orelute, sossorute, voli biel, voli stel, chi la puarte, chi saltel, tic e tac, tic e tac. Orelute, sossorute, voli biel, voli stel, chi la puarte, chi saltel, tic e tac, tic e tac. Orelute, sossorute, voli biel, voli stel, chi la puarte, chi saltel, tic e tac, tic e tac. Tirin tirin tirele, tiraimi cheste orele, tirin tirin tirà, tiraile fen che va, tirin tirin tirele, tiraimi cheste orele, tirin tirin tirà, tiraile fen che va, tirin tirin tirele, tiraimi cheste orele, tirin tirin tirà, tiraile fen che va, tirin tirin tirele, tiraimi cheste orele, tirin tirin tirà, tiraile fen che va. DJ Tubet, propite brâf, come simpri. Fruts, ancje par vuê, Sache Burache e je finide. Si viodìn ae prossime, une bussadone di Martina. Mandi! Fruts, cumò al tache Ghiti! Sêso pronts par divertîsi cun Stele, Ghiti e i lôr amîs? Us spietin ancje su www.ghiti.it, intun mont di zûcs, leturis e videos. Pôre dal scûr. Ca di pôc o voi vie, o ai pôre dal scûr ca tal bosc. No sta vê pôre dal scûr. Ma tal scûr si platin i mostrics. Tal bosc no son i mostrics, salacor. Miôr domandâ aes lusinis di segnâti la strade. La mîl inte vuate. Surîs, ce cjalistu? O ai di fâ une torte. Alore o ai fat un tramai. Un tramai? Sì, par cjapâ inte vuate la mîl. Tu mi âs freât ancje cheste volte. Ma Vigji! Ma cemût ti sêstu cuinçât? Ma la prossime volte, se tu âs voie, tu puedis vignî cun me e mê agne Gianna intal ospedâl a zuiâ cui fruts e cui clowns. Ce pensistu? O soi sigure che i fruts tu ju fasarâs dal sigûr ridi di cûr. Cjale, a son daûr a ridi contents ancje i fruts di cjase. Ben, prossime volte ti promet che ti puarti cun me. Intant però nô o podaressin... No, Vigji, o podaressin zuiâ insiemi. Dai, no sta lâ vie. Maman, fruts. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti sù passe muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan.